Nang sire haibagi lana thauramgi chepaula aphawbada aina sukha thazararoi na tu do mina mungraga nate nang na singlem na tu mina lepelem ji kaigino ba ha aduju isam jambaga na taba mangon jo karuraba nusibada kanaba mangjaba thiriba mido mathamoi sengdraban haujikpudi kanadaba yai mamal kaisu leiramdaba yai adubu aina thamoi sengna pijariba khudolse matam amadadi khwaidagi magon leiba posak ama oirakpasu kanana khangbano matamdudadi khudolse uragana namittagi napi tahanba phawngam magi namo oibada matik chada baini masana khangjabagi chasakhibni kaino aina noida kailan krage ngasi bawda ai kanagi mafamda sulan khidriya kanagi punsida suyat khidri aduga na koi na gol to biri be singse karina ai ki rase karina please ai wona no mai na to bigara ai bu ta dok piyo ya phagajane engonda ju edek tor kono nongonda ju toroi se chasalo se chasalo chasalo ko huga hapta bane huga yo nong khangma jana tena nang cha ge habra saro habro ha hui aina sa hoidi sa aina ngang ba wada nang na inda baina tiklo othok pa yaroi hek othok pada shire khango hu bija bro ina nonganda maram cha daba oiroi da bani ngai toi to kai gino se cha ai tum na charage ai chasage